Oh marbun ima dina pasahaton songo dalan di tangyang nami doho pasahaton nakahata uli hata pasu nanaing sijak kormona hamuna saluhna pergelengan nami bolosian pekatiat takamang baru nabasa tekas dohita marsiboto adisi buat kami do dalan di tanginya siap kami manalu dua sada mayan nung tuboro nami sada tuka hubbu raja ni pamoron nami nung adisok kami lapas hato nakahatan uli hatan daringgan tuhamu nasa luhukna dohot pasahatot dalan itang yang nami perhitiat doi nanek si pasahatot nami aliang ko nama masuk-masuamu salu na tuhat tadi batado ala ni perjul sali dohonok ko tuhang makamang boro akalaikku dohot akai botok kunang akai bebere nami be bolo na puro namyon nung termasuk nasar madua sigajang umur si toro penopar bolo binigay do laking akasian rewek hidup didok na dua-dua tibo tiang ni rumah tibo tiang ni sobo nung agabi na puro nami na maduo jalaga sigajang umur uga jangan ma umur muna jalong gabi mahamu akan opo sa pinopar na tujulan niya rumah matutura dyan nami sirohonok ko sa haotik tibotok ko sirohonok ko ang giat tujulan niya raon arok perubahan hiru dia umak ito nape hodok tuwa ito salu na mahamu ka naik ko kay botok ko marsya jar-jar kamu songon naniro asara apa songon naniro niyo punta si julu-julu tubuh marsya minamina songon lepak ni gaul marsya tukul-tukul songon suat di robeyan asara apa las ni roha dohok pasu-pasu nasihat di bata iro si dohonok ko tuho ito agia tujulan diaryo di persar matuaun ni naporo namyon di pudian na agia madihamu salu naroh akai bebere nami arok perubahan hidup gabisi pujiok kamu tujulan ni arek matutulah ala nipe songo nipe hurok dia tapeok mai ito di bagasar roham sagutulan yan dihutak taro manang di jauh nami do budakku itu dan apalah di tongan ni mengajar na songonon pas hatok ko hata ikut di tongan ni bagas taro budakku ibotokku alai dukku bege ro buah-buah ni akahangkim manang nakalekom tuhuta nung marujungolo na puro namyo boharo itu tuh pikiran nami alai lasro nami disodoh orang saluk na hamu ka lain nami kay boto nami ka namar-hamaranggi di pasar moton ito anggiat matujalan ni areon mamasok-masok mamata na martua di bata dibandingkan di naporo namion anggiat dabo di hamu ropu mersada unang merdua songod dayo tua sada mahamu songod dayo naik tujulan ni areon pas-pasuan ni mata na pada bate matutulah karena gabe merberita horas bikin nami selalu na kabarita muna kapaparan ni bere nami tujuan neron asli bilas rohata ala niya kariya mo amang baru na basa doh tamo kalekku doh nang akay bere nami bolot tuk songo dia pen nong rumang niulos na naik si pasaton nami unang berkamusian nilai niulos pasu-pasu niya mata nomor 2 batama na naik si jalo muna tujuan neron asa horas samu selalu na raja ni pamoron nami horas manak kami ka hula-hula betul lah boleh ate amang pade nami asa pasatami jo songo nulus panggabi ulos itorok rabu tu baru nami doho akapopo nami di bagasatik yo asa siaturin na mula-mula siatur mula topa pedamang madihami kodang mula-mula padu muramang ma tu kodang sopa kodang mangaliati las di somahami pasaton dalan nitang yang nami bedang ma
Nang berhak mahami laho manabana bahamula raja di hulu-hulu nami pagidon nami raja nami bolo tu sama dia pe dalam ni nami laho manaropu kamu dah hulu-hulu nami las marohani bara las marohani tabimuna las disomba pasahatun nami raja nami ima jabbar nabalgai ima hasahatan persiap. Kamu selalu nakarazani pamoron nami ima di nepatu pahamu songod dalan ni galang muna tu hami akka hula-hula di dok na tua-tua ni hutur dakka-dakka merdekan ebing-ebing nungatung masalah seroa nami merbunga-bunga tangan nami hu merdongak kebe alani tutong di pasah tamu songod jabar nagoki anggia betujulan ni areon mamaso-maso matana mertua di bata go mapersauliar rodi hamuna salu na paparan ni boro nami lubo bima paparan ni na boro nami na sarmato Matututulah jala doro nami mamuse asa dapo akan ni ludo jumpa na zinalahan gabi mahamu salu na razani pamoro nami nungga ujalo hami tutu songon galang muna tu hami perbuai ni tangan dan niulan ni tangan muna anggia tujulan ni arab gabi mana niulamu sinurok kapapamu horas jala gabi kamu salu na karazani pamoron nami asa bago na marharto may nangyari gata di rovian horas mahami ang kahula-hulam na magjalo marlibat ganda madihamu paparan ni boro nami na pasato jalan na mga di babuti makaw matutur raja nami asa hubasin kami songot tortor nami na mangodasi na boro nami o pedang ma songon na nidok ni si tua-tua tinawai tiyo bina itu panguhatan pedamang madihami godang si tiyo-tiyo padungudamang matu godang hasahatan. Jadi bangulo maju hamu raja nami nuai pertikianon
serikala ima na mengadupi parsarumadwoni na borunami. Jadi kami di son dohnon nami do anope hata gabian non sibunon nami ima songodalata martamiang tutuhat debata buat kami do ulus dulu sesuai dohon kata Maria Raja ima marohamuna sedidampai pasu-pasu siat tuhat debatama tuhamuna poparan ni naburu namion imahata nabu pasatami terkhusus tulai nami ama Nobel doho na Nobel nak songon ibere nami itu disojong jong do kami sudi hula-hula dua na do ibu tokku lai itu kuboto do kami do hamuna boha posisi mulai atau perjuangan di power hak sekolah sidohonon nami anggia mak di pas-pasu Tuhan ulang di tangan muna asa bunyo nak kaberekor dues subere bawa buru-buru dapat akana tapat sita letar lungobi nai parsitamu jadi imana boy sibadohonon nami tabana dihamunakkan maranggi termobo tulaiku marsya menamina kamuna songot suhat dirubian asa dabot akka parsaulia nami lebek kamu nama sebaik kamu nama godang mulai doh godang sabba jadi las neng mangaliat ton las pasaton ulus mahami baik kamu mah godang jadi asap tapi dia manggur
hula-hula nami Pagidon nami raja nami Molo tu sama dia bedalin di sopa nami Los di sopa sahaton nami Ima hasahatan nabal gai Lasma rohani baran Lasma rohani tordimura Saat tauna sung pasidua na tonggi di hami marmare-mare tangan nami ang giyan ma marsideya karaja memang boru dumobi manang di poparan ni na poro namion saya di pas-pasu di Batam di Hamuna di situan ni anak satuan anak di situan ni boru na satuan boru saya lam tutal bana matong kapoparan ni na borkon di budian na di pas-pasu di Batam tong di Hamuna Tiga na niula sino nakapapanguna. Lumobi man ang gajang giumur daw na talo na radya ng boro nami. Batu tu lah. Nabutar pasat tawi radya ng boro. Malate. Gabe tu lah. Jadi si pulhami pasaton uros top kaya nakon nami om. Asa tinao may na itiyo bila tu panuhatan. Beda bang magodas tiyo nas padu ma tuhasa hatan.
mahami tuhela dohot permain dohot pahuk bama zohopan kodang mula-mula mas peruma dohot nak sobat tuhela manang beda nami dohot bor dohot pahuk bama kodang na hobat si agi abatutu tutorokna akapaparan ni yana komuna ima paparan ni na tutu na udibolo baru junggulot tu dibudian ni na nami na udibolo baru junggulot laos bajalo ma bacako ma perbedaanon bacako ma pertodion dia kahatapasu na pinasa muna maridi ako manong bahamuna raja ni ula-ula nami pangidon nami raja nami molotuk sosadia pe dalam isobanami lahu maropo kamuna las marwani bara las marwani todimuna las disodo totong pasaton dami tandana balgai ima sibat jukot las marwani bara las marwani todimuna jadi
pahami ala naung sun hulehon hami tuhamu marhite tang yang nami ima ulos maniari anggiat matong tiarma adalah tujulu tiarma adalah tuzai di hamu saluhut na koparen na boru nami tujulan narion jala toktong madohonon nami makirap senda daw majo senda jumono ma pacamota ro di hamu akamang boru sikat ni naung pinatu pamuna itu hami marbunga-bunga tangan nami macelas rohan nami di bagai satikyon alani akamang boru dohonon nami matutu marhite hata nauli hata naleh nasian hata itu hatta asa yaitu dia pihak mengalaka toktong ma saya dapotan persaulian yaitu dolok pihamu toktong ma dapotan apa bagana lomak yaitu ronu pihamu saya dapotan ait natium ma tujulan naruna kamang asa bakon na barhalto menna nanyagatan dirubian or semahami na mancalo na binato pamunaya kamang baru puhipas na mahamwak ka na mga liyan matutu raja kami matutu amang baru adorak suhusalo hami hasahata dos tiuti patabe hamu bereng jotor mania kelas pado matu hasahata ni pero hatate nasi sada hata kita noaipe amang bona suhut gabe magabe hatani na tua-tua do nama dokon ni buat sige ni ape hotu bikulan ni sopo daksala manise atik penong binoto semodalan si penotong tudongan nahudul si hata honotok tudongan na mardalan dalan ni tangiyak putu hata bernega basa hata nauli hata nadinggan marbawa-bawa mahamubona ni hasuton nami jumulo matutu di alap tu hatta sadaina nataholongi siap tonga-tongata jala di hari nauli hari nadinggan no di dos dero hamuna di hari binuhul muna bau jungom muna ma hari-hari ni natua-tuaon tarhodot taman non ibana tu inganan persatokinani tu batu nabir na rit namar lapis nasinaur niya inatio asan no aipe tutu amang muna suhut no atakas di bayar kami naung mangaliat kami di son mga dopon sumangoliot ni natua-tua na taholong yo asang giyak matutu dihamuna sa luhut na pinopar ni natua-tua dia ka mulo tumadong dope nasomar hasohotan dia ka noptang umurna asi marohani Tuhan di batuduhom ma sirokap ni todina dia kadadanak namek metatong ibur-ibur magodang nasida nang dia kanau karejo toktong ma ditabaya kapangkat di nasida nang dia kanau marhasohotan nau tubuan anak tubuan boru toktong do pangidon nami asang giat ditabay tu hatta di hamuna hagabioni marhite si tubuni anak si tubuni boru akup ni nawanang adongain alam lomak ma sili juang so lomak so binabawan di pudian ni natutu di sudia kabaparanna horas mana di huta horas na di pangaratuan jala toktong ma di ramoti Tuhan matutu asa noai pedi dalam pita-pita tutu hata perningkap basa asa anggia tatong di parborhat ni natutuan maninggal ho kagabion maninggal hon parhorasa ni dia katangiang dia kana tua-tua dohonon nami ma songon hatani si tua-tua asa bintang narumiris matubun na sumorok di dolo nama perbatua di budian ni tua-tua na tahaholong yon asimaruhan itu hatta tubuh hono muda dope anak riris boru torok dongan muna masahat tuna saurman matutu matutu asa taki malawi alang galingkam jalagarigi di budian ni tua-tua tubuh hono muna ma anak si partahi ulu balang dohot akaworu parmas jala bareme jala huhut ma si piu jabula matutu asa emesita batua do takas maredah si pailohon amata di batama si liwat tua horas mahamuna saluhutna di barorot matutu langsung ini bari abu saluhutna kepala desa dasar kantor cawan do kabupaten di pergugu di batama hamu lumubi mangula di tonga-tonga ni masyarakat asagabe mengasdero asal humna masyarakat di desa Bagaranon dohonon nami
songo manuk mahamu lahu mangulosi anak konna molo bebergading-gading anak ni manuki alai sadaro yulosi saluhna lau si manang tangyang nami margogo mahamu mangula lumobi ma di desa tabe molotuk sore anak pangapos yang kami las marwadi baran las marwadi tondita sudah boti mahami ba raja di donga saulong do bere kami do didenggan ni ulau tadi bagasa sadario tohodo hita masih liana solang di nomor pangidua kami takas do diliar rajai pangiduan nami nung masaha disok jalo kami perjabaran nabalga tudu-tudu ni badan somoni nang hasahatan nabalga ima jabar dongas saulaun ni amang kepala desa si Baragas, kepala desa si Kecamatan Pagaran, kepala desa si Kabupaten Tapanuli Utara, suak somoni 3 pilar na binuaton ni kantor camat Pagaran. Disialani emang raja dibalgani pabayna munay martangi yang mahami atau tutuhata perniga basa. Anggiat marsikat dihamuat to. Pasahaton itu hatta. Sigad 2, silopit sada silopit 2. Aku nih nau pinasahap muna tu hami marhitiak kasinur na pinahamuna. Tugabe na niyo lalitang muna tu katikinan ang iro. Nung mahujalo hami jabar na balgaon donan nami ma songon hatani si tua-tua masabagot na marhalto ma takas niaga tat dirubian horas hami atong donga sa ulam muna donga sa pada muna na majalo tarlumbobi mahamuna sa luhut na bonani hasuhuton na mangalian matutu jadi noaik pe asa tasik kopi hami ma ulot tadi bangsa sadarion lati som mahami majalang ama parmusik kami di dokna tua-tua tinahumul tio binait tu panguhatan pada mang dihami si tio laos pada mudamang tu hasatan bay mama laos baba sa pumor na baba laos sudah masih jalan sa pumor na umma
Tuhan